kiyé gúm za biccór mazé ebbar no, ekkán no. Hoekkán hañi fesraf guli guli bizai dileyó, góror mazé fuana hañi ar no tákileyó, añár maye añáre duro gorí no raké, añár ma dilor mazé keén muhábbot dháli diyó. Añár maye añáre sinar mazé bazai rakíyoré, ratiye gúm giyé, maye gúm no za. Ai Allah, janab Amir sáb Sibbir Ahmod sábor maye zilla sóro táite baiccáre boro banaito zai hoto hosto goijjé. Aziya waz gorar mazé zodi baf tákito, Sibbir Ahmod sáb to hoto kúci no laito na Allah. Ai Allah, aziyar waz gora zodi mar hánot zaito, maye fuallai hoto dua no goitto na Allah. Aziyar zara hát tulli, ma tákito, baba tákito, górot zaiyóre, ma goi doroza kúli dito, boi faittam Allah. Ai Allah, zarar ma baf koboror bútottún sai táke Allah. Ai Allah, mar monor mazé hoto dhoilla guzorer no zani Allah, musiyar belai aigiyói, futai di ki bozar, en gorbar lager Allah. Ai Allah, añára ma de babare koborstanor mazé raikki, zeçe hono baluc nai, bisana nai. Ma táki ar honodin meçir mazé gúm zaito no de. Ma añáre kulot no rakí fuaye hosto faibo buli ar meçit bacito no de. Tuáñr koboror mazé bisana faiyó de, baluc faiyó de. Ó dada dadi, nana nani, ó lori, bisana faiyó de, ói de gori. Ai Allah, aziyar wazor usila banai janab Amir sáb, Sibbir Ahmod sábor ma de baba, añára ma baf, dada dadi, nana nani nai. Beggúnor koboror mazé jannator bisana bisai do Allah. Ai Allah, añárattún dibar moto kissú nai. Duniyait tákite mare saite zai faittam, baba tui ki óiye de, ói ba, ki óiye sai faittam. Ai Allah, ekkán zogotor mazé aiyó bocce goi, ze zogotor mazé mobail maille no zore. Allah, kompiutar lagai dile za no za, kompas dile dóra no za, ekkán zagat aiyó bocce goi. Mare zara dibar suzuk nai, bari dibar, bisana dibar, baluc dibar suzuk nai. Añára zoto amol gorí, amolor sóab beggún di dilam, añárar mori giyé de ma de baba, dada dadi, nana nani, ór sób beggúnor koboror mazé ful bisanar bebosta gorí do Allah. Ai Allah, janab Sibbir Ahmod sábor fuain dor hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Bibiain dor hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Ai Allah, ibár fuain dor alem, hafez, mufti, muhaddis banai duniyar mazé Kuranor hédmot gorí banai do Allah. Ar bibir hayator mazé, rizikor mazé borkot nosib gorí do Allah. Añára zara hát tulli, añárar fuain zara añára moronor uore ya borosa no gore, toufik diyo Allah. Uggwá zara fuain biye zane hodún hosto. Maye hoto rait gúm no za, babe hoto rait gúm no za, ma ziyarat 10 biya biyayo, 15 fua biyayo. Tara fañsó fuar malik boinno ma. Tara uggwá fua faito zaire hodún hosto fai ma, 10 fua keéngori palon goijjo. Ó ma, edún hosto gorí fuain faillo de, onarare jahannamot no dibo, jahannamot no dibo. Ai Allah, hodún hosto gorí añárare añárar maye boro banai, baba boro banai. Allah, meherbani gorí añárar ma babar gunáre maf gorí do, Allah. Zara duniyar mazé ziyata asé, hayate toiba nosib gorí do, Allah. Ma baf zetodin táke, ma babar hédmot gorí banai diyo, Allah. Ai Allah, ziyáindor góre góre endilla nekkar banai do, zeno ma moronor fore Kul Huwallah Corif fori fare, mar cídantu zaire emon fuain toiyar gori do Allah. Ma baf moronor fore isale suwab foóñse de endilla ziyáin toiyar gori do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ar hoto din zulumor tole zibon háraibó, faikar bacár maze zibon háraibó. Arkanor musolman ókkolottu zomin accíl né, zarinte aibátte zon no, illa bebosta gori dila zon Allah. Kissú manúic ókkol sókottu ketur zore, sókor bon sáda giyé, matár sul sáda giyé, decólla fikir goitte goitte Allah. Allah, foriyad decór maze kurma boro aiyé, gom no lage, Arkanor zominot zaiyóre, Arkanor musolmanore. Ai Allah, dhail diyóre, ak morot córa diyóre, zibon hárai diyo, beci asan lagibo Allah. Ai Allah, dui ek bosór tákile to añárar fuain kiristan boni zaibo, Allah, Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanore toratori Arkanot zaibar bebosta gori do Allah. Za za zorurot lage, onor gaibi hozanattú bebosta gori do Allah. Maçe moidanor maze zara cómoi de kurban de, sóhi torika loiyóre nizor decólla fikir gore, tarare kobul gori lo Allah. Arkanor musolman ókkolor mosola duniyar hono lidar goribo de no, musolman. Zibáye ICC court-or maze, zibáye Amerika White House-or maze zibáye bácon diye, íbaye zodi abar aile hoito, "Ó musolman, añára hagos tuli dilam, hagose dec loi de de no, dec loite mone hoile sáhabaye keram ókkolor torika loi lowa foribo." Ai Allah, añára beggúnore sáhabaye keram ókkolor torika loi re toiyari loibolla añára beggúnore toufik nosib formai do Allah. Arkanor musolman ókkolottu maze maze duanot zaiyóre naijjol kinile, 150 tiya di Arkanor zominor naijjol gacor monot uçe. Ai Allah, naijjol banai, duanot zaiyóre 150 tiya di naijjol kina, ore, Arkanor zominor maze naijjolor sara furi zargoi Allah. Duanot zaiyóre 150 tiya di, 150 tiya di am kina, ore, ó, am gaz accíl de manúic. Arkanolla ek tuçayo moron no gore ne. Ó, tuáñgor manúic ókkol, dui talar malik, bilding góror malik, ekkani duiháni hátkani bíçar malik, tui keéngori eçe zibon nosto gorós? Tottú honodin arak zonor bíçat zaiyóre sima tela no fore. Tuáñttu honodin arak górot zaiyóre meheman rakíbolla fot dóra no fore, tuáñttu górot cíllanor dor dor. Tui ar hotodin gulamiyotor zindigir maze fori tákibi, tottún ekkán dec asé de ne. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolore gairot aibólla toufik nosib formai do Allah. 10 zon, 15 zon miliyóre leftinor maze Bathrum ot zaiyóre, tui zodi bodona loi tiyai táke óile Arkanor zominor gusolhana leftinor monot no uçe ne. Honodin hono kiyór leftinor maze behana gora no fore, tuáñr leftinor maze tui behana gori faijjo. Aijja añárar zuan zuan maiyafuain fozoror maze behana goitte giyé, ar uggwá morotfua zai tiyai táke. Ai Allah, e dukkór cómoi ehón hotte céc goriba Allah. Aijja cúkkurbar rait mozlum ókkolor dua kobul goron de cómoi. Ai Allah, mozlum ókkolor aijja tuáñr dorbarot beggúne dua gorí. Arkanor musolmanore ar Bangladecor cómoi no diyo, Arkanor zominot foóñsai do Allah. Arkanor musolman ókkolottu guná maf sá goródde Mokka Modina zai. One kintu kaferor rastare kúli diyo, Kanada, Yurop, Amerika, Ostreliya rastare kúli diyo kintu. Arkanor musolman zeçé zai mani felaile, zokor mani felaile, one kobul gorar rasta inke bondo gori diyo, bondo gori diyo Allah. Ai Allah. Duniyar somosto kafer foijjonto onor Mokka Modina zai goi, Arkanor musolmane beci duk gori felaiyé. One zibone ekbar óileyo Arkanor musolmanore onor Kaba gór ziyarot nosib gorí diyo Allah. Kissú manúcor dua sai Allah, tarár monor acá dilor acá fura gorí diyo Allah. Maiya fua beci zulumot asé, zamai sáriyo no der, zulum gorer, naforman zamai. Ai Allah, camir átottún córiyot onuzai alada óiyore, nekkar zamair átor mazé zaiyore zibon háçaibar bebosta gorí do Allah. Hodún maiya fua alat tuille, maiya fua biyar thaim ói giyói, maiya kander, baba kander. Zalem ókkole zoutuk tuwa diya no, biya diya no, Allah. Ó Allah, endilla maincór sókor faní to honodin bekar no diba hoiyó, zalem to dóngco ói zaibo, Allah. Ana zalem ókkolore hedayot nosib gorí di, tará maiya fuaindóre biya dibar bebosta gorí do Allah. Maiya fuainde hát tuille, hamela maiya fuain. Ó Allah, tarár feçor bacca bacci inore elomdar, háfize Kuran banai diyo Allah. Ma babar hédmot guzar banda bandi banai diyo Allah. Ai Allah, sizaronot añárar fuziyaindóre, añárar bouaindóre hefazot formai Allah. Siza uwar táke ummotor nosol komi zargói de Allah. Allah, zetún maincé át tuille monor acá diye, acá fura gorí do. Bidec zaráttu fuziyain asé, tarár hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Zarár fuziyain duniyaittú entekal formai, ziyalhanat bondi táikke, fanit dubi mori giyé, taráre jonnoti banai do Allah. Ai Allah, Arkanor zomin iyan musolmanor zomin, kafer ókkolore one dilor mazé dor golai do Allah. Zon maincé zukkún foijjonto entezar goijjé Allah, beggúnor monor acá, dilor acá fura gorí diyo Allah. Beggúnor asoli moksod onore razi kúci gorí jonnotor mustahik bonon yián añáráre milai do, milai do Allah. Hotá hoó giyé, sunnotor hotá hoó giyé Allah. Er age zoto amolor hotá hoó giyé, beggún onuzai amol goríya banai diyo Allah. Wastara kaim goijjé de ibáre ekkán gucthí fuziyain, ma baba, bái boin, ekkán gucthí bou baf, beggúnore loi ekkattá ói jonnotot zonor rastare asan gorí diyo Allah. Ibár ducmon, ducmonottú hefazot formai Allah. Ibár hine hayat foijjonto ibáre ebadotor mazé lagai rakí Allah. Tar fuziyaindóre formanbordar banai diyo Allah. Añára zará hát tuillí, moot foijjonto onor gulami goróya banai diyo Allah. Sara biccor musolmanore cánti nazil gorí diyo Allah. Mozlum ókkolore zalemor zulumottún hefazot formai Allah. Filistin, Afganistan, Kacmir, Hindustan, Bangladec, Borma, zoto decor mazé musolman ókkol zulum hár, zulumottún hefazot formai Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile Bangladecor sokol musolman sóo, geramiyal sóo, pulic, BDR, army, RAB, APBn pulic sóo, hed mazi, said mazi, bolok mazi sóo, zará fahara din beggúnor zindigir somosto gunáre maf gorí diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.